Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijjar ziyán news eriya yián de asé genocide event. Bormar mazé genocide goijjé de Rohingya ókkolore Myanmar Genocide Memorial Event. Bormar mazé genocide goijjé de Rohingya koumore 25 August. Tóile memorial event mani íbar yadgarir de asé uggúa event mani conference, virtual conference. Tóile 25 August 2021, Wednesday mani budbar din, alamor mazé, world or mazé goríbolla Free Rohingya Coalition or co-founder Ro Nese Lwing odde Doctor Maung Jani torfóttu. Tóile tara chair óiyere tara de asé duniyai dhoóñr dhoóñr expert ókkol, 18 zonottún aró bec expert, dui zon de asé co-chair. Tóile tara solidarity óiyere tara de asé event ibá goríbo, ibá de asé America, New York, New York or time de asé 7ta, 7tattú raitor 8:30. Tóile London or time dinor 12tattú de asé dinor 1:30. Tóile Geneva mazé 1tattú 2:30. Frankfurt de asé Geneva. Tóile Yangon or mazé házinna 7ta baze. Tóile Tokyo mazé raitor 9:30 baze. Tóile speaker hísafe Gayatri Nicholas Koumjian, zibá niki Independent Investigation Mechanism for Myanmar de asé, zibá niki head asé eriya, Nicholas Koumjian, Saifur Rahman, professor de asé, héndilla dhoóñr dhoóñr expert ókkol, world or dhoóñr dhoóñr expert ókkol, Free Rohingya Coalition or event or mazé tíyaiyóre beggúne de asé 25 August hoódde ibáre genocide day, genocide óiye de din hísafe ibáre accept goríbolla fura world e, fura duniyaiye ibá genocide óiye de Rohingya koumor uore dinore de asé mukarrar goríbolla buli, ibáre de asé beggúne recognition goríbolla buli, tóile tarar torfóttu full de asé tara kucíc goríbo. Tóile ere dhoóñr dhoóñr expert ókkol asé, 18 zon world or dhoóñr dhoóñr expert ókkol, university, academia, endilla beci dhoóñr dhoóñr de asé expert ókkol. Tóile tara conference ibár mazé tara hotá hoibó, tóile tara beggúne de asé discuss goríbo, world or de asé request goríbo, Rohingya koumor uore keéngorí genocide goijjé de, Rohingya koumore keéngorí dec sára goijjé de, Rohingya koumore keéngorí kotleam goijjé de, Rohingya koumor maa boinaindore keéngorí de asé oinot mela maijjé de. Tóile e foijjonto din aijjó kiyólla insaf ói no aiyér. Tóile ICC, ICJ, tóile Argentine court, tóile zetará insafolla buli dorza kúille insaf yián joldittú joldi ói zaibolla tarár torfóttu endilla event ibár mazé de asé, tará de asé request goríbo de, yiánore clear gorí tará hoói deháiye. Tóile yar bade zaiyóre ziyán news eriya, Rohingya women. Tóile 25 August or mazé de asé Karen Women Organization or torfóttu Rohingya Women Organization ore de asé solidarity deháiye de tolla statement nelaiyóre Rohingyar maiyafuaindor tonzimore de asé, mani añára yó tuáñrar fúañti así, tuáñrar saatot añára así, añára Karen community, añára de asé tuáñrar loiyóre miliyóre ham goríbolla, insaf odda, maiyafuaindore insaf dibolla, ar sói justice olla añára yó así de en hoiyóre statement nelaiye de tolla buli, to our Karen sister, on behalf of the Rohingya women en hoiye. Añára Rohingya maiyafuaindor torfóttu, Karengor maiyafuaindor tonzim ókkolore, añárar boinain ókkolore, añára ki hoiye? It is our big honor en hoiye. Añárar yián beci dhoóñr honor, de asé añárar beci kúci. Tuáñra respond goijjó de tolla, añárar loi solidarity óiyore, añára Rohingya community r fúañti, añára yiánore extremely welcome en hoiye, your single word. Tuáñra ziyán niki añárar loiyore ettefaki deháiyo de yiánore añára de asé beci cúkuriya goijjí, añára welcome gorir. Mone hoódde Rohingyar maiyafuain ókkole hoódde, Rohingyar world or mazé ham gorédde activist ókkol, zetará maiyafuain ókkol asé, zetará koumor right olla, hók olla, koumore sói justice dibolla international community r hañsé lobby gorédde, advocacy gorédde maiyafuain ókkolor torfóttu. Tóile añára ICC, ICJ, Argentina r hoódde ze case, inor mazé Borma terrorist military ókkolore justice olla buli ziyán kucíc gorir, yián beggúne miliyóre gorí añára tarare sáza diyum. Hone hoódde? Rohingyar maiyafuain ókkole hoódde. Tóile Rohingya tuáñra beggúne zano, Rohingyare keéngorí maijjé hoódde. Hétolla ehón añára beggúnottú tíya foribó. Hone hoódde? Rohingyar maiyafuain ókkolor tonzimor torfóttu hoódde. Tóile hísafe 25 August ibá world or mazé de asé, hár Rohingya ókkolottu góre góre, zaga zaga gorá foribó. 25 August budbar, Ibá Rohingyar genocide de, ibáre Bormar terrorist ókkolor mu bon ói zagói fán. Fura duniyare seton gorí do, Rohingyar loure gorom goró, Rohingyar dase, zatiyo dase, eggúa kotleam gorer, nosol hótom gorer, ibáre no buze fán, fura duniyait Rohingyar zon zon hók asé, right asé. Zodi kiyé zodi inor mazé involve no ódde óile, participate no ódde óile, yián ki hamen ódde óile, e Rohingyar bútore no tákiba, insaniyot no tákibo, jahil boniba, hétolla foittok zonottú, foittok zonottú gola suri aiyó, tar basiyó, fura duniyare seton goró, fura duniyare gúmottú tuli do, Rohingya koumor bodolare loibolla, yiánore dase hámaka gora foribo, foittok zonottú. Yar baade asé statement, Rohingya Youth Unity Team, 25 August 2021. Ibáre dase recognition goríbolla 25th August Rohingya Genocide Remember Day. Tóile Rohingyar Genocide Remember Day hísafe ibáre recognition goríbolla fura kisimor kisimor torikar loiyóre Rohingyar activist ókkol, Rohingyar youth ókkol, Rohingyar young generation ókkol, uçó setona zendilla team ókkole gorí zar, statement of Rohingya Youth Unity Team ottú yó tará dase statement nelaiyóre, tará zendilla hoiyé, endilla gorí, beggúnottú, añára beggúnottú zon foti foti hók asé, right asé, zatiyo zodi than asé de óile, koumiyoti asé de óile, insaniyoti asé de óile, solidarity dahó, ettefaki dahó, unity dahó, duniyair oinno koume zodi Rohingyar ebarot aiyóre mati faredde óile, hotá hoi faredde óile, Rohingyaye ehór abas kúli hoi kene faittá? Rohingya ókkole abas kene di no faittá? Rohingya ókkole nizor wotonolla, nizor maa boinaintor insafolla, bodola loibolla mati kene faittá? Foittok zonottú hók asé, right asé, beggúnottú zon foti foti mato. Tóile ehónor ziyán news eriya, OIC hoódde Organization of Islamic Cooperation, tóile tarár torfóttu meeting óiye tarár headquarterot. Tóile meeting ibár mazé OIC r Secretary General zibá asé, Doctor Yusuf Al Utaiman ibáye hoódde ki, Afganistanor mazé ehón zibá niki ruling regime mani, zetará ehón hókumot goredde regime asé. Regime hoódde hotá yián, yián de asé hatred or bútore gole. Tóile hóde ítarattú respect gora foribó international humanitarian law re, hóde right to the life and security bóle. Insanor hóde life or security ódde hóde safety, ar iín hóde guarantee dá foribó. Hóde Afganistanor maincór, public or hóde safety ódde security. Tóile hísafe Afganistanor yar age government accíl de ba gom accíl de né? Tóile Afganistanor ehón Talibane ki manúic murder goredde né? Talibane manúic hótom goredde né? Talibane eçé cótkara 100% musolmanor dec, eçé ítara córiya kanun loi, sóiyi kanun loiyóre tará decóre, Amerikar dóil decóre dase hóraiyóre, decóre dase sóiyi kanun, Islamic kanun loiyóre, córiya loiyóre solaibálla saádde, endilla. Tóile aijja OIC r meeting or mazé hoódde ki, hoódde tarár loi ki gora foribó? OIC Secretary General, we expect comprehensive dialogue hoiyé, national reconciliation from the authority in the Afghanistan. Tóile Afganistanor mazé zetará 20 bosór dóri fight goríyore government or mazé aiyér, power ot aiyér, tará kanun no buzedde né? Taráre tuáñrattú cíka foredde? Tará beci bála buzer. Taráre hone manibó, hone accept goríbo, no goríbo, yíanor uore tará boi no tákibo, tará government bañdíbo. Hone taráre Afganistanor Taliban dase government ore manibó, de no manibó, tará yíanor uore hono forók no goríbo. Tóile ehónor time ot OIC ttú hoó foittó de ki, ehón zibá government asé ibáre añára recognition goijjí. Edún añára 57 country ttú añára tuáñrare accept goijjí, tuáñra noiya government, public ore safety ódde security di tuáñra bála goríyore tuáñra zo en hoó. Tóile e dase gawa hoiya meeting ot koumor honókkan dase solution ani no fare, honó zator, honó duniyar mazé honó endilla zator ódde honó koumor solution ani faijje de nái. Aijja 23 tarík, dase binna 8 baze duzon military re dase mari félaiye de PDF e, People Defence Force, ibá niki Pesu Kakore Tamadaw asé, tará tóile KNU r dase yíanore confirm goijjé. PDF force have not been able to get the confirmation from KNU military one force with the choke. Tóile 402 trap military zibá niki battalion asé, zibá 402 group, 402 nombor cantonment. Tóile ibá, tóile ziyán niki near district Shinset Roads Waro Wareshong ódde yíanor mazé aijja beinna military ókkol, tará dase military garí loi zadde eçé, tóile Thutani cites one political activist from Thutani Township said Won Bin Ing hódde feel from the military council. Tóile taráre mari félai de yíanoré dase PDF e ehónor news or mazé aijja dase beinna ehón mari félai de yíanoré clear gorí ore hoi de háiye.